Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗ пӗтӗм чӑвашшӑн хурлӑх кунӗ. Шӑп 10 ҫул каялла халӑх мухтавлӑ та паттӑр ывӑлне Андриян Николаева ҫухатрӗ. Паян Шуршӑлти космонавтика музейӗнче Андриян Григорьевич Николаева халалланӑ астӑвӑм кунӗ иртрӗ. Вӗҫ, вӗҫ, куккук, вӗҫ, куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен. Шуршӑлта паян хурлӑхлӑ юрӑ янӑрать. Ку СССР космонавт летчикӗн, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн Андриян Николаевӑн юратнӑ юрри. Андриян Григорьевич пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи августӑн 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Республикӑра унӑн ҫуралнӑ кунне пӗрремӗш хут космоса вӗҫсе хӑпарнине яланах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхинче те Шуршӑл ялне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Андриана тантӑшӗсем паянхи кунччен те ырӑпа кӑна асӑнаҫҫӗ. Питӗ хисеплӗ, простой чӑваш ачи пулнӑ вӑл питӗ. Пирӗншӗн вӑл питӗ хисеплӗ пулнӑ, пире те хисеплеме пӗлнӗ. Эпир унпа савӑннӑ. Эпир Андриана чунтан-вартан юрататпӑр, савӑнатпӑр унпа. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне манмасть. Ӑна хисеплесе юратса паттӑра аса илсех тӑрать. Андриян Николаев хӑй те мӗн пурнӑҫран уйрӑличчен тӑван тӑрӑхне манман. Кунта час-часах пулнӑ вӑл. Мускавра пурӑнсан та пулӑшма май тупнӑ. Вӑл хывнӑ кӗпер паянхи кун та татӑлмасть. Ҫавна каласа хӑварасшӑн. Вот паянхи кун чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ пулса иртет. Телемост тепӗр. Мускавпа Шуршӑл хушшинчи калаҫу. Мускавра пуҫтарӑнать Андриян Григорьевичӑн пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле вӗҫнӗ космонавтсем, пирӗн земляксем Михаил Михайлович Бударин, Муса Манаров, пирӗн обществӑри, офицерсен обществӑри ҫынсем почти ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнать Мускавра. А эпир кунта Андриян Григорьевичӑн тӑванӗсем, ветерансем, район влаҫӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ҫавӑн пек калаҫу туса ирттерӗпӗр. Питӗ вӑйлӑ лайӑх паллӑ калаҫу. Чӑнах та вӑл как раз Андрей Григорьевич ятне тата малалла та ҫавӑн пек ӳстерме тӑрӑшнине пӗлтерет. Унӑн ячӗ пирӗн чӗрере яланах пулать сывӑ. Паянхи ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсем кунта килсе ҫӳреҫҫӗ, туристсем килсе ҫӳреҫҫӗ, ытти ҫынсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем кураҫҫӗ, эпир мӗнле паянхи куна мухтанатпӑр хамӑр мӑнаҫлӑ чӑваш ывӑлӗпе. Вӑл питӗ паллӑ пулӑм. Ӑна пирӗн нихҫан та сӳнме памалла мар. Астӑвӑм кунне пуҫтарӑннисем Андриян Григорьевичӑн палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Аслисем вара ҫамрӑк ӑрӑва виҫҫӗмӗш космонавт тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарса историе кӗрсе юлнине манма памаҫҫӗ. Андриян Николаев хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫамрӑксене мал ӗмӗтлӗ пулма, тӗллев патне ӑнтӑлма тата тӑван тӑрӑха юратма вӗрентет.